O tongthokmani sal, tring bisi kwtal no lamsokmani sal, tring bisi kwtal no lamsokmani sal. O mare so, o kiching so, o mare so, o kiching so. Phaibaidi joto baksa khe. Tini chwng tring palainai, tini chwng tring palainai, tini chwng tring palainai, o jadu song, tini chwng tring palainai. Damru chongpere, sumui khorang bai. Rwchapmung samung bai, lamsoknai bisi kwtalno. Damru chongpere, sumui khorang bai. Rwchapmung samung bai, lamsoknai bisi kwtalno. Phaibaidi takhukrok. Phaibaidi bukhukrok. Phaibaidi takhukrok. Phaibaidi bukhukrok. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Tini chwng tring palainai. Tini chwng tring palainai. Tini chwng tring palainai. O jadu song, tini chwng tring palainai. Belai kheno hambai, puila swkang hambai ma rwo je chini joto chini tangmai bolongno borok aswk naithok khe chini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, aboni bagwi bono belai kheno bai. Bisile kiphilwi phaikha o jadu, bisile kiphilwi phaikha o jadu. Lamsoknai kwthar tiringno, o rangchakno, lamsoknai kwthar tiringno. Joto Tiprasa rokno Yak bai yago, musuklai chatino, yak bai yago, musuklai chatino. Tongthoklainai tini ni salo, o jadu song, tongthoklainai tini ni salo. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Lamsoknai bisi kwtalno. Tring chini tring, tring o chini tring, tring chini tring, tring o chini tring. Tini chwng tring palainai. Tini chwng tring palainai. Tini chwng tring palainai, o jadu song, tini chwng tring palainai. Bisini, o tongthokmani sal, bisini, o tongthokmani sal. Tring bisi kwtalno lamsokmani sal, tring bisi kwtalno lamsokmani sal. O mare so, o kiching so, o mare so, o kiching so. Phaibaidi joto baksa khe. Tini chwng tring palainai. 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 O jadu song, tini chwng tring palainai. Motors and Vehicles Organization ni habano norok oro minimum 20 jona ni borok ni bagwi jara BMF khaijago, tini oro sokphaimani bisi kwtalo chini ekta full 2025 o Tripura haste changes tubunani uansukmung twi ang phaimani. Tripura ha sotto karon aro kono system kwrwi, chwngno twi duljakmani kwrwi. Tripura hao tini jora twi je choli tongmani je system, abo chini borokno, chini dophano mwthangnani bagwi ya, abo chwngno sokomornani bagwi totally system swnamjakmani. Aboni bagwino aroni chwng twrwk twrwk kagwi chini Tiprasa chwng bai chwng nahar laimani bisingtwi, naikol laimani bisingtwi chwng Tripura hao 2025 ni simi kwtal babe changing tubunani bagwi chwng tini oro bisi kwtalni kaisa hamjak laimani, ma laimani, marini kaisa kuthum laimung oro je chini bubagrani mangthongo. Tabuk chwng chini bubagra mangthongo khulumwi chini bwskang naharmungno chenglainai. Aswk nongthok joto Tripura hasteni lukurokno koyo, norok jotono thansani bagwi ready tongbaidi. Economy power, chini financial institution ma tongnai. Tini ang khoroksa Samir bumungwi Simnani bo 250 kani rubber bagan tongo. Bini 250 kani jaga tongo. Resort tongo, hotel tongo. Tar pore phano ang bono 65 lakh ni loan sanction khai rikha. Government of India ni kaisa scheme ni. 1 koti ni last o 65 lakh khai rikha. Bank o thangnai 5 lakh se loan nadi hinjago. Tamni bongkha nok kaha sikon tiya dogan khulokjak se 1 koti loan mano. Nini khetre tangwi maya. Sasa ang Ratan Lal Nath no bank bisingo nukha. O bongni a borok kaisa khub kwrwi bono khulum paio. Sir, ang auto painani, ano kisa rang rwdi, loan rwdi hin sao. আধা ঘন্টার মধ্যে দিতে হবে hin sao bon asugwi. Udeng nai nai kha ang bo. Adha ghonta bising loan rwdi auto painani bagwi. Kagoj potro bo se riphaidi hin sao. Bank manager. Abono twi tini chwng kha tongthokma tei hamjakmani abo hai khe chini kha yapharmung khlaiwi chwng tini celebration khaikha. Tei o jagao chwng chini bubagrani mangthongo chwng chati mwchwng laiwi bono borom rwlaio. Abo hai khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang chini sir, Debbarma, Doctor Chini Debbarma. Bo bahaino chini tini chief guest wngwi sok phaikha. Chwng tabuk Dosram Simit Khumtia hai rally khaimani yagulo paithakgo chini bubagrani mangthong o Reang Chokni gana o khe chwng sok phaikha. Oro sir candle mwchwngmani yagulo chwng jotono candle mwchwng lainai. Aboni yagulo khe chwng paithak aro thangnai. Ang bagwi phaidi tabuk sir-no chwng kisisa bono kok kisa phainwi chini lukurokno kwcharnani bagwi chwng. Belai kheno hambai, puila swkang hambai maro je chini joto Tiprasa chaloknai bodolno borok aswk naithok khe chini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, aboni bagwi bono belai khe paiphlaiya hambai, chini Prashanto bono belai khe hambai, bo ano malaikha, bini je khakchangmung ano yapharkha, twrwk twrwk chwng close khai kok salaikha. Bisi, o bisi kwtalo joto Tiprasa rokno belai kheno kha kuphur yapharwi, rangchakni o jorano yapharwi jotono no khulumma tei hambai yapharo tei riksa tei auto obo wngkha chini pura social system ni kaisa backbone hinjago. Omo kwrwi hinkhe pura system bondo wngwi thango. Omo sara chwng pura social system no connectivity khlaiya. Hingkhe omo amoni bagwino e-rickshaw, auto, amo kha pura social system no connectivity ni main important role. Hingkhe desh, duniya system no swlaina hingkhe norokni sobse kotor naharmung tongna nangnai. Duniya no system no bebak jaga no protection nang bagwi chini auto rickshaw, e-rickshaw, chini naharmung, chini chaloknairok, tei Tripura hasteo joto chaloknairok, norok jotono Tiprasa thansa hai kwrwngwi tinini simi sara Tripura joto auto chaloknairokni kaisa Tripura State Vehicles Organization, abo Tiprasa thansani bwkhaktwi kaisa organization tongo, aboni kaitham bedek tongo, kaisa khe private car, kaisa khe gari malkhung kotor, tei hingkhe auto, auto rickshaw ni kaisa union tongo sara Tripura o. Hingkhe ang uansugo kha khlaio, tei Tripura hani borok bo uansugo ADC Khumulwng amchai hingkhe kaisa important part, Tripura hani kaisa important part, je kono important samung o area o nango. Hingkhe aboni bagwino tinini simi chwng declare khaio je Tripura hani jotoni slai office kotor Tiprasani habanok Tripura State Motors and Vehicles Organization ni hapano norokni oro no wngnai, tei norok oro minimum 20 jona employ norokni bisingtwi create wngnai. Jara BA MA pass khaijago, je obono pura system no twi dulnani bagwi. Hingke tini oro sok paimani bisi kwtalo chwng ekta fruitful 2025 o Tripura hano kaisa changing tubunani uansukmung twi ang phaimani. Tripura ha 70 bosoro mungsa wngliya, karon aro kono system kwrwi, chwngno twi duljakmani kwrwi. Tripura ha tini jora twi je choli tongmani je system, abo chini borokno, chini dophano mwthangnani bagwi ya, abo chwngno sokomornani bagwi totally system swnamjakmani. Aboni bagwino aroni chwng twrwk twrwk kagwi chini Tiprasa chwng bai chwng nahar laimani bisingtwi, naikol laimani bisingtwi chwng Tripura hao 2025 ni simi kwtal babe changing tubunani bagwi chwng tini oro bisi kwtalni kaisa hamjak laimani, ma laimani marini kaisa kuthum laimung oro chini bubagrani mangthongo tabuk chwng chini bubagra mangthongo khulumwi chini bwskang naharmungno chenglainai. Gasung nongthok joto Tripura hasteni lukurokno koyo, norok jotono hasteni bagwi ready tonglaidi. Ei, mum phana bai dei. Nabai, nabai, joto kaisa kaisa nabai. Mum nabai dei, phana bai dei. Wngkha, wngkha. Acha. Hwnkhe hambai chini e-rickshaw Khumulwngni joto e-rickshaw society ni under o tongnai chini driver rokno, chini takhuk tei bukhuk songrokno belai khe hambai. 1435 era tring bisi kwtalno twiwi kha kaham tei hamjakma chibai yapharo norokno jotonono. Teibo hambai, teibo kwpal kaham chini Ishwar Kaitorni bisingtwi hwnkhe chwng tini chini darano chwng mankha chwng bai baksa, chwng belai khe hambai rwi yapha khorogwi lamsoklaiyani chini darano. Hambai. Aboni yagulo chwng tabuk chini e-rickshaw society, Khumulwngni joto e-rickshaw society driver rok chwng rally khainai, rally khai tini o chwng Dosramni simi yang Khumtia tei khe chwng gurinai. Aboni bagwi o rally no chengwi rinani bagwi chini president Johon te tongo, chini rickshaw society ni chini president bo kok thaisa thaini samani bisingtwi khlaiwi tinini rally no chengwi rinani bagwi bono ang o jorano yapharo. Hambai, tini chini tring bisi kwtalni tei chwng chini Khumulwng e-rickshaw society ni wngwi nai chini phai manjak phainai chini tongo chini secretary, chini yang tongo cashier, tei chini narwai motom, chini dara phai manjak phainai. Belai kheno bono bo ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Tei phai manjak phainai chini Khumulwng society ni wngya je mothornai gari adong songno ani belai kheno khani hamjakma tei o bisi kwtalo ani chibai yapharo. Chwng chini time tongma to 9 o'clock, 9 AM tongmani. Haiphano tabuk jora kisa laikha, aboni bagwi nakar sano. Chwng tabuk chini je rules mote no chwng tabuk chwng rally o thanglainai. Hwnkhe tabuk no o jora o no chini rally no chengwi rwjakha. Tei special babe ang teibo hambai ma rwphuru chini rally o bo tini chini logi tongnai chini dara Doctor Biswajit sir. Aboni bagwi nai bono bo belai kheno hambai twisa ang ma yaphar phiro. Obo hai kheno ang tinini o rally no orono chengwi rwjakha. Aswkno hambai. Ari hwnkhe chwng yang tei joto line khe do. O gari bwsano swkang, o gari kuphur rokno no gari bwsano.